Sejumlah wilayah di Pulau Jawa terendam banjir pada Rabu tanggal 28 Desember tahun 2022. Salah satunya di ibu kota Jakarta. Hujan turun nyaris seharian membuat sejumlah titik tergenang, di antaranya wilayah Kemang dan Tebet. Di Lebak, Banten, angin kencang membuat pohon di sisi jalan tumbang. Sebelumnya Badan Riset dan Informasi Nasional, BRIN melalui Erma Yulihastin menyebut adanya potensi badai cuaca buruk. Ia menyebut, potensi hujan ekstrim dan badai dahsyat pada tanggal 28 Desember di wilayah Jabodetabek, tercatat oleh Satellite Early Warning System atau SADEWA. Sementara itu, BMKG memprediksi cuaca ekstrim masih terjadi hingga tanggal 1 Januari tahun 2023, yang ditandai hujan lebat, angin kencang dan gelombang tinggi. Cuaca ekstrim diperkirakan terjadi di wilayah Jakarta, Utara Jawa Barat, dan Utara Jawa Tengah. BMKG memperkirakan, jelang tahun baru akan turun hujan lebat disertai angin kencang di pesisir Pulau Jawa dan Banten, mengakibatkan gelombang tinggi yang mengganggu aktivitas bongkar muat dan penyeberangan